Shalom, horas mari hita damang dainang runga saha porsiao di dia hita maringanan. Selamat pagi, salam sehat. Masuk pang museu tahu di acara jepek alai maripol. Adora sopinatol hasatani debata, cumolo hita martania. Debata Jehovah para sirohana sumurung. Mau lihat di pasak rohanami dia suruham nama dongani hamis boy hai marhai pasu satu manogoto. Naing tumayon hatam mahami Tuhan. Buka proadu pikiran nami. Asa mangula marparbi hatam di bagasa Yesus matanya kami. Amin. Kita kadamang dainang dongat sa porsian hatani debata di hita di manogot nyarion nama makulingi hita. Ima dari Kamis tanggal 27 Mei 2021 tersurat di Yohanes bidu walu ayat 12 sono marido bisi. Dungi diulahi Yesus musema jamita nasi danin nama. Audo panodang ni portibion nasotu pamardala dina holom namangi huton au di bana do tahe panodang hanguluan. Kita kadonga saha porsiao. Bahasa di do Yesus dirina panodang. Molot takas tatusi ia panodangi manodangi patiurhon dan sidalana. Bodo takas taida di bagasan nguluta sigano pari. Pudok majo ditiki botare nai galak malapu dijabut tabe boy mahita manoton televisi isarana boy hita marnida dongata boy hita molo adong akasiulauta boy hita isarana molo lobet habita ta charger ala asa tiur asa boy adong takas darida cahaya ni habitai alai a sugari to pumate lapui boy do gabe asing pakateota boy do gabe gudang haluar hata nasohata sian pang molo to pumitop lapui gabi hulom taida dang boy hita mangula kasulota pohom nama kita kadongan saha porsiaon iya kaholomoni tukso boy do palauhon hati uron alai hati uroni boy do palauhon hagulawa ibai Yesus gabe panoda bukedeta masuarahon bukeden 510 walu ayat sada didok songono marsinon dang di ban Yesus hasidi rohanai jalahi tado disuruh asa tapaboai tapagalak palituta tapati urdalani ay torok do penalilu say hatop mamulaki marsinodang di bay Yesus asiniro toho ma Yesus panodangi hatadan ni Yesus gabe panodangi ima marhite asini rohana tuhita saluhut jolma nadi hasiangan takasdo taida asini rohani Yesus pabahenanda dinaroi bana tu portibio takasdo taida mate Yesus umokopita pardosa nung ade saur hope todi parbadia tu bagasan roh hado pikirat asa mardalan hita di dalan hati uroni asa ditogi hotot di ido hita mangulahon hasitong ado lomone rohani debata totu ido mabuak kita tu hati uron ya panodangi gabesada hati urot doi mabuak kita di dalan asa mardalak kita unang terobuk kita Ido benna ido Yesus audo panodang di portibion dang skala kecil alai sudido portibion
Naso tu ba mardalal dina holom na mangihut tonahu di bana do tahe panodang hanguluan. Dang tu pamardala dina holom na mangihut ton Yesus ini. Bohama hita bolo mardala kita di bagasan haholomon. Ta coba majoah kamangay nang gulap portibion. Manang gulap di hagulapon mardala kita. Boydo hita gabi atuk. Manang tertutup. Manang terrobung. Dohok lanak kanasing na boy mabahik kita. Madabu tu hagulapon. Ido ubahin na mangihuton Yesus, na mangihuton lomone rohana, dito gihon marhite to di parbade ido, hita madalani dalas sidalanata, dang dina holom behita, lapatan dina holomon ima, nakaning songon natado, gabe tarrobung, gabe tartutuk, madabu, dang disibe hita alai bui mahita mardalan malua mahita dibahen asini rohana alani taihut to ni bana dang dibuah kita tuhamagon alai dibuah kita tuhanguluan idope na idok di bana do tahe panodang hanguluan panodang hanguluan di Yesus do ai ibana do palua hok kita ibana do pangulu hok kita ibana do marhite to di porbadia manogi hok kita tungolu saling-liling na di dia me ima di surgo hasona alani ima kamang kenang hitak kasaluhuk na donga sapor siya tabagala mapalituta tapatiur ma dalani taihuton ma Yesus panodangi asa disodangi nguluta asa nang gabe madabu hita tu hagulapon dia doa ka hagulapon ni ima ulau nak kana jahat ka Hosom teal elat late dohot akan asing hajahaton na mardomu tu sigok hajahaton nama kita madabu tu hamakuan alai molo dunga taihutot Yesus taihuton hatana mardalam mahita di hati uron panodang do Yesus gabi mangulu mahita dibuat tu hanguluan ulaon na dinggan damero hatta adong holong ni rohata alani tehuto ma Yesus panodang ni portigion jalaja tapakalak matotong balitota dapatiur ma dalani amen matanya yang mahina debata Jehovah para surwana sumurung molate di hatam Tuhan nak tangatan odo Tuhan panodang odo sihutonon nami odo panodang hanguluan alani marhapuru satu hor dalam marhapor satu hor kami dongani urupi kami barbugoy kami di bagasa Yesus Kristus matanya kami asiram sak malu amin horas.